Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün avgustnıñ 22-si, çarşenbe künü. ABD Devlet departamenti Rusiyeni ukrain siyasiy mabüsi Oleg Sentsovnı ve diger Kreml mabüslerini acele sürette azat etmege çağırdı. Beyanatta Rusiyede qanunsız sürette maküm etilgen ve 101-nci kün açlıq tutqan ukrain rejissörı sağlığı ile bağlı qasevetleri bildirildi ve Rusiye esassız altmıştan ziyade ukrain mabüslerini tutqanı aqqında qayd etti. Rusiye apishanesinde daa bir masüm öle bilecegi içün telâş duyamız. Ümüt etemiz ki, Rusiye akimiyeti vazifedar şahıslarnıñ cevapkârlığına ketirecek faciadan qurturmaq içün Sentsovnı azat eter. Sentsov işğal altında olğan ukrain territoriyasında, Qırımda, Rusiye tarafından tutulıp, Rusiye mahkemesi tarafından mahküm etilgen edi. Mayısnıñ on dörtünde Oleg Sentsov bütün siyasiy mabüslerni azat etmek talabınen müddetsiz açlıqnı ilân etti. Veteranlar meseleleri boyunca teşkil etilgen yañı nazirlikke arbiy areketler iştirakçileri kirmege kerek. Bunıñ aqqında Kıyivde Halqara göñülli veteran forumı açıluvı vaqtında prezident Petro Poroşenko bildirdi. Devlet başı sözlerine köre, yañı müessise yalnız veteranlarnıñ içtimaiy qoruma meselelerinen sıñırlanmaq degil de, yañı fırsatlarnıñ nazirligi olmaq kerek. Ya vpevneний, şço zavdâki. Men eminim, beraber tırışıp, veterinarlarnıñ içtimaiy uyğunlaşuvına dair semereli ukrain devlet siyasetini teşkil eterik. Veteranlarğa yardım etmege teşebbüsni Ukrainağa ABD-niñ Veteranlar meseleleri nazirligi ömürge keçirmege yardım etecek. Bunıñ aqqında forum vaqtında Ukrainada ABD elçisi Mari Yovanoviç bildirdi. Bunıñ ile o qayd etti ki, Birleşken Devletler vatandaşlıq cemiyetke de yardım etmege niyetinde. Halqara yardımı ile ukrainler qanunğa yañı deñişmeler kirsetti ve çoqusı saalarnı islâ etti. Ukrainada bütün dünyada olğanı kibi deñişmeler olıp keçe. Biz vatandaşlıq cemiyetke yardım etmege isteymiz. Bugün başlanğan teşebbüslerniñ ömürge keçirüvine yardım etmege biz içün pek müim. Kıyivniñ Solomenska meydanında memorial taşlarda Ukrainanı qorçalap ölgen yüzlerce polis, milliy seymen sıñırıcı ve qurtarıcılarnıñ adları olıp çıqarıldı. Hızmette olğan vaqtında ölgen qanun qoruyıcılarğa bağışlanğan Hatıra kününde Ukraina İçki işler akademiyası yanında qaramanlarnıñ soy adları ile 13 yañı Plaka peyda oldı. Bu yerge olarnıñ aqrabaları ve zenaatdaşları keldi. Olar gülçember qoydı, ölüler içün bir dua oqudı ve hatıralarını sükünet daqqasınen añdılar. Mustaqillik yılları vatandaşlarnıñ aqları ve serbestligini qorçalap 1108 qanunqoruyıcı elâk oldı. Olar soqaqlarda tınçlıq olsa, balalar oynasa, adamlar içün ömürlerini berdi. Adamlar añlamaq kerek, qanun qoruyıcı organları, yekâne işanlı organdır. Yazıq ki, amma er künlü cinayetçilikke qarşı küreş tüzetülmez neticelerge ketire. Kelecek nesilimiz qaramanlarını bilmek kerek, balalarımıznı Ukraina bizde bir ve ebediy yaşamaq kerek olğanına ögretmek kerekmiz. Ömürini onıñ içün bergen askerler kibi, meni oğlum kibi, Ukraina iç bir kimsege boysunmaq kerek degil. Sabıq Rusiye hafiyesi Sergey Skripal qızı ile zeerlenmesinde Rusiyege qarşı kirsetilgen ABD sanktsiyaları quvetini aldı. Rusiyege em vatandaşlıq, em de arbiy maqsadı ile qullanılğan mallarnıñ ihracı yasaq etile, 90 kün içinde Kreml Rusiye himiyeviy silânı qullanmaycağı aqqında kefillik bermege kerek. Eger bu kerçekleşmese, Birleşken Devletler sanktsiyalarnıñ ekinci basamağına keçecek, olar Moskva ve Vaşington arasındaki diplomatik alâqalarnıñ azlışuvını, Rusiye Aeroflotnıñ ABD-ge uçuşlarnıñ yasağını ve mallar dönüminiñ eksilüvini közde tuta. Martnıñ dörtünde Solsberi şeeriniñ merkezinde sabıq Rusiye hafiyesi Sergey Skripal qızı ile essiz tapılğan edi. Ekimler olarnıñ ayatlarını qurtarıp oldı. Olar Rusiyede yapılğan Noviçok çeşitiniñ sıñırlı paraliç maddesi ile zeerlengenlerini taqiqatçılar belgiledi. Büyük Britaniyanıñ territoriyasında himiyeviy silâ qullanğanı içün London Moskvanı qabaatladı ve 23 Rusiye diplomatını keri yolladı. Büyük Britaniyağa 28 memleket qol tuttı. Episi olıp, keri 150 Rusiye diplomatı yollanıldı. Şu cümleden, 13 diplomatnı Ukraina yiberdi. ABD Kongressinde Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalar kirsetmege çağırdılar. Amerika qanun çıqarıcıları Rusiye tecavuzına qarşı daa ziyade areketler yapıluvında israr ete. Bunıñ aqqında senator Mitç McConnell bildirdi, Reuters ve The Hill haber ete. Bu qararnıñ sebepleri arasında Rusiye Federatsiyası tarafından Qırım işğali, Suriyedeki cenkte iştirak etüvi ve ABD seçimlerine tesir etmek maqsadınen kibernetik ücümlar yapılması. Senatornıñ sözlerine köre, sanktsiyalar sentâbrniñ soñunda, oktâbrniñ başında baqılacaq. Pol Manafort qabaatlarınıñ 18 maddesinden sekiz maddesi boyunca qabaatlı. Yemenliler kollegiyası Pol Manafortnı bank ayın-oyunlarında bergi ödevden qaçınmaqta ve tış memleketlerde esabı olğanı aqqında malümat gizlevinde qabaatlı tanıdı. Böyle qarar Amerikanıñ Virciniya eyaletindeki mahkeme oturışında ilân etildi. Qabaatlav tarafı, 2010-2014 seneleri Manafort sabıq ukrain akimiyetinden 60 million dollar alıp resmiy olaraq tek 14 million dollarnı qayd etkenini tüşüne. Siyasiy tehnolog öz qabaatını tanımay, daa on madde boyunca mahkeme qararını biraz soñra çıqaracaq. Meseleniñ baqıluvını avgustnıñ 29-ına qaldırdı. Ukrain memurları tarafından ola bilgen bozuvlar ile bağlı meseleni Ukraina Devlet hazine hızmeti taqiq ete. Bunıñ aqqında keçenleri baş prokuror Yuriy Lutsenko haber etti. Venesuelada 7.3 dereceli zelzele qayd etildi. ABD geologik hızmetiniñ malümatına köre, zelzele Yaguara-Poara şeerinden 20 kilometrlik uzaqta oldı. Zelzeleniñ ortası 123 kilometrlik terenliginde bulundı. Yerastı sarsıntıları atta qomşu Kolumbiyada duyuldı. Şimdilik elâk olğan ve yaralanğanlar aqqında malümat yoq. Karakas merkezindeki zelzele neticesinde qurulıp bitirilmegen aman 200 metrlik yüksek bina 25% bir tarafqa egildi. Argentina yalısında balinanı qurtardılar. 30 tonnalı ayvan Samba-Romban say limanında balıqçı ağı içinde sarmalanıp qaldı. O yerde onı keçken adam körip qaldı ve yerli qurtarıcı hızmetlerge haber etti. Ameliyatta onlarca adam iştirak etti, yip yardımı ile balinanı çekip çıqardılar ve deñizge yiberdiler. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!